Lah, lah. Jangan, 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 jangan. Deh, taragak jalan-jalan ka ma ancak kah? Maninjau. Hah? Maninjau? Maninjau? Ka Maninjau awak lari. Dulu den ikuik event lari di siko, ha. Iyo, iyo, iyo. Lewat Maninjau pemandangannyo ancak, Ri. Oi, mantap mah. Cuman den ndak pai jalan-jalan doh, pai lari sajo. Iyo, iyo, iyo. Ka sinan awak berarti? Ka Maninjau sajo lah, lai. Langsung kali? Langsung kini. Bisa berangkat lah kah? Jadi, capek. Oke, let's go, Maninjau. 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 Weh, Kak. Akhirnyo tibo di Maninjau. Halo, dunsanak sadolah yo. Maninjau. Jadi, selamat datang di channel Basi Tungkin. Kali ini kita khusus ado di ma, Kak? Maninjau. Gaya lah. Tepatnyo di ma kini, Kak? Awak lalu di ma, Kak? Di Nuansa. Nuansa. Halo, dunsanak sadolah yo. Mungkin dunsanak lah tahu, kini ado di Nuansa Maninjau, ya kan? Ang pribadi baru pertamo kali lewat siko kah? Sakali saumur iduik baru. Wah, perasaan ati ang mancaliak kah? Wih, mantap, lamak sajuak. Mana? Kami ko mungkin lah agak suntuak saketek kan di rumah sajo kan, salamo pandemi ko. Jadi kini awak tetap menjalankan protokol kesehatan, agak pakai masker, beko ado hand sanitizer. Ya. Kami keliling-keliling di Maninjau, bawa ko ka Koto Malintang kah? Tahu Koto Malintang, ya, sawah-sawah, beko tadi yang awak liek-liek di brosur-brosur Agam tu. Koto Malintang. Beko ado kami ka Linggai. Ado daerah Linggai, di Linggai Park itu beko bakal ado bangau-bangau lah kah? Bangau, yo. Bangau-bangau hitam putih yang baco-baco tu kan. Bangau piano. Yo, pokoknyo awak kuliner, awak melewati Kelok Ampek-Ampek beko. Kelok Ampek-Ampek, habis tu, ang sampai, intinyo ikuik an se awak. Intinyo ikuik an se lah, tapi ang sampai lah si Kelok Ampek-Ampek tang tadi? Sampai. Sampai lah. Talok jo ang tu. Angok kan? Oh, sangat itu ya, memperlihatkan sekali ya struktur badan dengan kekuatan tubuh fisik Anda ya. Oke lah, itu sajolah pokoknyo ikuen kami, Basi Tungkin kali ko, kami keliling-keliling, explore Maninjau, dan kini awak ado di Nuansa, dan yo, awak harok bisa sampai habih lah nonton agak. Sampai habih, ya. Jadi tahulah apo sih yang ado di sekitar Maninjau ko, kalau dunsanak pai ka Maninjau, kama hal yang tepat painyo gitu. Oke kah? Sip. Ang diam-diam se. Diam-diam se ang. Digaji butong siko. Tidak. Oke, ikuti kami hanya di Explore Maninjau. Halo kawan-kawan, kali ini Ari dan Aga akan mengajak kawan-kawan sekalian untuk berwisata di sekitar Danau Maninjau. Semua ini berawal dari Aga yang pernah mengikuti virtual run di seputaran Danau Maninjau. Aga mendaftarkan diri melalui web Bian Run. Bian Run adalah platform yang dibuat oleh perusahaan IT ternama, yaitu Nusantex. Bian Run membuat event lari lebih berkesan, dan virtual run adalah salah satu produk yang disediakan. Oke, tujuan pertama yaitu Linggai Park. Apa sih Linggai Park? Ikutin terus perjalanan Ari dan Aga hanya di Explore Maninjau. Halo, dunsanak sadolah nyo, deh, baliak lewat di Basi Tungkin lah kah? Lah lamo indak. Lamo indak, kini awak lagi jalan-jalan mengeksplor Maninjau awak nak kah? Maninjau. Jadi kini awak di ma ko kah? Ko namonyo Linggai. Linggai. Jadi ko karcis masuaknyo sanak 3.000 rupiah yo lah kah? Murah bana, 3.000 nyo dah. 3.000. Tang ko yo salah panek awak ah, bakarajo ko yo bana wisata. Ko yo ilang latiah dek yo mancaliak mereka ko, alam segar bana deh. Ah, sampai patang siko yang lari tu. Yang lari virtual tu. Lewat siko. Lewat siko. Yo, lewat lalu se. Asik yo, tu Maninjau tu nelayan-nelayan, hiduik nak. Hiduik bana. Pulau Bangau tu. Nah, kabanyo Pulau Bangau tu kini saking terlalu banyaknyo jadi hama kah? Dulu tu yo kecek urang siko lo, awak danga kan. Itu tu dulu pulau tu ijau sabananyo dulu tu. Cuman dek gara bangau tu keceknyo, mohon maaf ko, ciri e tu namonyo mematikan. Menanduskan tanahnyo itu. Menanduskan tanah. Biaso kan kalau ciriak-ciriak ayam kan elok tanah di mah. Iya, iya. Kalau bangau ko kecek rancak doh. Ado yang mancua. Yo, mancua. Memang kini kami tibo pagi, pagi bana, mungkin alun rami bana. Jadi caliak itu ado tampek-tampek. Itu bakal ado pensi ko. Pensi asin. Terlalu pagi. Eh, itu lah buka atau alun? Atau cek sinan? Sedang apo? Sedang preparing, persiapan. Preparing ya. Ko tampek-tampek duduak. Iya, iya. Ado musola, musola. Musola, ya. Musola pun bersih. Toiletnyo tadi rancak kok. Jadi jan ragu untuk kamari kan. Mikian, eh, di ma solat ko? Wah, solat. Weh, ado taman tu di situ dia. Wih, iyo, maaf. Taman bermain anak. Cubo ka belakang, ka belakang, ka belakang. Karupuak kuah. Kami ka duo. Tapi kalau kancang angin emang payah siko main naiak perahu tu lah, Bu. Heeh. Ko badai ko, Bang. Tapi lah agak. Ko badai ko, Bu? Badai namonyo. Ko pas urang Maninjau ka Ibu. Lah tahu ko. Oh, ko badai mah deko, ya? Badai namonyo kalau angin kancang tu di siko. Oh, gitu. Iyo. Iya, iya. Kadang payah malayar kayaknyo. Karupuak kuah lah, Bu. Ditunggu pensi ko lamo lo lah, Bu. Iyo lah, urangnyo nunggu anak pulang sekolah tu dulu. Kuahnyo lah, kuah situ, Bu. Kuah sate. Nah, siap duo. Kuah sate. Nah, jadi duo. Sajuak lah. Masuak angin ni. Wih, mantap, Bu. Makasih banyak, Bu. Eh, sayang bana kah? Deh, itulah baa leh, den iyo bana lo mah. Jadi, usaha sadoranyo, awalnyo kan emang ka naiak perahu. Bot, bot, bot. Yo. Untuk ka Pulau Bangau. Ternyata kini keadaannyo tidak memungkinkan karena angin kancang keceknyo. Angin kancang. Jadi, faktor keselamatan tu penting, kan? Iya, betul, betul. Jadi, kan angin kancang, ndak bisa awak bawa dunsanak ka tangah ko. Tapi awak kan lah tembak-tembakan dari ateh tu. Kapal tabang. Kapal tabang. Tapi tetap tu, kalau mungkin salah suatu saat dunsanak kamari dan pengen ka Pulau Bangau, mungkin sore mungkin nak, lamak enak. Rancaknyo sore, ya? Sore. Kini pun cuaca, kini kan posisi setengah 11 ko. Iya. Angek kan. Cuman ini sepoi-sepoi ko. Iko tasanda badan takalok, Bang, kah? Takalok lah ya, lah. Boleh pun kanyang pun deh. Oke, oke, jadi tetap ikuti kami ko, bakal panjang perjalanan ko kan? Lamo lai. Lamo lai kah? Lamo lai. Lamo lai. Makan-makan kami bawa ko di Maninjau ko, ya dak? Iya, betul, betul. Hanya di Explore Maninjau. Sepulangnya dari Linggai Park, kita langsung menuju rumah makan Batu Lambui untuk makan siang. Salah satu destinasi favorit untuk makan siang di sekitar Danau Maninjau. Menu favoritnya yaitu palai rinuak. Ko makan dong, ko, ha. Wih, gadang-gadang ikan siko. Ah, cari, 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 ko. Nyo ado, wih, lele gadang tu, kah. Ah, nyo dipanciang jiko lu, Ri. Hah? Dipanciang jiko lu. Ha, caliak ko stek lu, ah. Sa. Mantap, yo. Iduik. Ah, ko nyo kapalonyo, ko. Wih. Apo namo kah? Catfish. King catfish. King catfish. Mati ang. Samo kumisnyo jo ang nak. Woi, bah brewok tu. Hah? Cubo tangan ang masuak dulu, Ri. Hah? Tangan ang. Cubo pipi ang masuak dulu. Oke, awak alah makan-makan dah kah? Lah siap, lah kanyang. Siap makan lah, lamak-lamak lah. Paruik kanyang, mato mangantuak. Nah, tapi untuk menikmati pesanan Maninjau, ndak buliah mato mangantuak doh. Ndak buliah doh, ya. Habis ko mungkin awak cari jajanan kecil-kecil ko ah, yang ado di pinggir-pinggir jalan untuk menuju ke Lok Ampek-Ampek ka ateh. Jadi ikuti sajolah kami tadi. Hanya di Explore Maninjau. Oke, salah satu alanyo, awak bakal balanjo, tanyo-tanyo dulu. Bu, kas di siko ko, Bu. Aku ciek. Karena tadi awak lah makan iko, jadi ndak usah bungkuih, jadi karupuak rinuak. Rangkik. Ko ciek, Bu. Tensi, tensi. Oh, lamak model kah? Cubo lu. Tensi, guys. Lamak, Bang. Setelah mampir untuk membeli jajanan yang ada di sekitar Danau Maninjau, Ari dan Aga beranjak menuju daerah Lawang. Sebelum sampai di sana, mereka melewati Kelok 44. Kenapa dinamakan Kelok 44? Ya, tentu saja karena jumlah belokan yang mencapai 44 belokan. Sangat mudah ditebak, bukan? Sebelum menuju Puncak Lawang, mereka akan mampir ke salah satu tempat penggilingan tebu secara tradisional. Di sana, proses penggilingan tebu digerakkan oleh tenaga kerbau. Menarik. Saksikan terus perjalanan Ari dan Aga hanya di Explore Maninjau. Halo, kawan-kawan sadoalayo. Jadi, kini awak ado di ma kah? Puncak Lawang. Daerah Lawang. Daerah Lawang lah, ya. Habis makan tadi, awak kan naiak Kelok Ampek-Ampek. Dari tibo Kelok Ampek-Ampek tu kah, tibo kami kini di Lawang. Jadi di Lawang kini biko awak bakal jalan-jalan ko. Bakal jalan-jalan. Bakal ke Lawang Park. Tapi sebelum sampai ka sinan, iko adalah salah satu tempat unik lah kah. Wak temukan tempat unik, cek. Tempat unik, nak temukan. Terus awak cari je tadi. Lalu, numpang lalu. Lalu, jadi ado ko pembuatan apo ko, kah, tebu, eh? Tebu, tapi kalau yang pakai kabau tu tadi lah awak tanyo kan sebelumnyo. Katonyo kalau yang pakai kabau ko nyo untuk membentuk gula pasir samo gulo anau. Gulo anau. Jadi yang pasnyo kabau ko keliliang beko tu, aianyo tu kan turun ke bawah tu. Jadi kabau tu apo gunonyo? Jadi memeras tebu. Jadi, oh, memeras tebu. Air tebunyo tu turun ke bawah. Tanyo Pak Bos dulu. Ah, cubolah. Pak, Pak. Ya, ya, ya. Jadi apo sih kini yang dibuek di siko, Pak? Kami masih pakai tradisional, Pak. Nah, iya, iya. Jadi kerbau ini dari nenek moyang dulu, ya, sampai sekarang kami masih pakai tradisional. Dari tahun berapa, Pak? Kalau saya sudah dua generasi. Nenek moyang saya sudah dua-duanya meninggal. Jadi saya salah satu ditunjuk oleh Dinas Pariwisata Sumatera Barat. Ya. Yang khususnya untuk pariwisata ini coba dilestarikan lagi, yang pakai tradisional pakai kerbau. Kerbau inilah yang memutar tebu ini, nanti airnya langsung ke bawah, Pak. Kira-kira khasiatnya apa itu, Pak? Khasiatnya gulanya ini. Iya, iya. Ini menambah tenaga. Oh, menambah tenaga. Ya, ya, ya. Tes itu. Kalau kita mendaki gunung, iya, iya, kalau lapar, kita makan gulanya sedikit. Pasti nggak ada lagi. Oh, iya, iya. Orang-orang, oh, iya. Tapi jangan dicampur. Oh, harus gulanya aja berarti ya, Pak, ya? Oh. Kalau orang kan minta itu air tebu. Iya, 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 iya. Itu kalau saya anjurkan, kalau boleh jangan pakai es. Oh gitu, nggak boleh pakai es. Kalau es itu kan mengurangi kandungan nutrisi. Itu udah enak itu. Tapi kalau yang obat, yang aslinya memang air tebu asli. Oh, betul. Oh, iya, iya. Nggak ada campuran. Ini tempat masak kacang. Oh, ini kacang, Pak? Oh, iya, iya, oke. Ini tungku gula. Oke. Ini tungku kacang. Kacangnya ini, kacang ini dipanaskan pasirnya. Pakai pasir gorengnya, Pak, ya? Setelah panas nanti baru dimasukkan kacang ke dalam. Ya, karena kalau dari pakai pasir itu lebih cepat panasnya ya, Pak? Ya, mana panas masaknya kacang karena pasir. Oh, iya. Kalau nggak pakai pasir, kalau ini langsung, oke, bisa hangus. Gosong ya, Pak, ya? Iya. Ini kacang juga tanam sini, Pak? Bukan, orang ngantar. Orang ngantar. Oh, berarti Bapak rebus di sini? Ah, iya. Ah. Bagus, Pak. Pak, dimakan coba. Pak, dimakan. Oh, boleh, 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 boleh. Coba dulu. Tes, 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 tes. Coba dikit, Bu. Yang ini ya, Bu? Izin ya, Bu, ya. Tadi den kiro cuman gulo sajo, kiro ado lo kacang di situ, nak. Yo, mantap, mantap. Kok baru tahu baru kok. Tahu. Jadi dunsanak sadoalahnyo kalau ka Lawang jan lupo main kamari. Di Gajah Mati. Mau sampai apa kok? Ya, ini Gajah Mati. Banyak di siko, tinggal pilih aja yang main terbaik. Kabau. Kabau. Bagaimana? Cukup unik, bukan? Banyak hal yang masih harus kita ketahui di bumi Minangkabau ini. Oke, perjalanan masih berlanjut menuju salah satu destinasi paling wajib dikunjungi untuk melihat keindahan Danau Maninjau dari atas, Puncak Lawang. Iko jauah ka ateh mah, jalan kaki mah. Awak yo lah sampai, tapi yo ka ateh jauah lai ya. Baa caro tu? Yo, baa caro lebih gampang. Mungkin awak manjek tu kan. Aha. Oh, ni, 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 ni. Iko bisa di, bisa ko? Fasilitas ko, kan? Iko yo mantap ko. Ah. Bisa pakai ko, Bang? Sampai ateh, Bang. Beri lah, Bang. Masuk, Bang. Baa kok Lawang namo? Emang daerah Lawang namo lah. Lawang tu arti pintu. Sis lah. Iyo. Ang sis lah. Iyo, nak urang. Berarti ko pintu. Oh. Jadi dulu tu kabanyo mah. Ha. Pintu masuk Maninjau ko iko. Oh, iko. Maninjau tu malatui mah. Iyo, iyo, iyo. Ya kan? Membentuknyo tenau nak. Dulu tu urang kalau Maninjau, iko masuk dulu. Oh, gitu. Ko kalau urang malatui jadi kayak jurang kan. Nah, oh, jadi mako gitu. Lawang namonyo. Mungkin ya, mungkin kawan-kawan ada yang tahu mungkin. Wah, namonyo kok Lawang. Oke, dunsanak yang lah manonton deh, terima kasih banyak yang lah maikuti Boys Tongkiang dari awal sampai akhir. Kini awak ado di Lawang ya. Puncak Lawang. Puncak Lawang ya kan. Jadi baa kesan ang soal Maninjau kah? Kalau view, pemandangan segala macam, yo bana mantap. Mantap lah. Mantap bana. Ko karano nyo barasiah yo lo, dan biaya yang awak keluarkan ndak banyak lo doh. Ndak banyak doh. Iyo. Iti, iyo, terjangkau lah. Sangat terjangkau, sangat terjangkau. Tempat wisata ko. Iyo. Yo, tugas awak kini yang terutama yang para pengunjung bisa jagolah kebersihan, ya, betul. Ya kan? Tolong sampah di tempat sampah, protokol kesehatan, pakai masker. Ya, kalau nak sobok tempat sampah, simpan sajo di saku Simpan saku dulu. Jangan di sembarang campakan. Ya, kalau ndak awak menjago sial ya kan? Ya, betul. Jadi, terima kasih kawan-kawan yang lah mengikuti explore edisi Maninjau sama Boys Tongkiang kali ko. Terima kasih banyak. Semoga bisa basobok di lain kesempatan. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Boys Tongkiang. Ikuti kami taruih. Mungkin bakal banyak konten-konten yang lain, hal-hal yang bermanfaat lainnyo untuk menunjang Sumatera Barat lebih baik. Boys Tongkiang untuk nagari. Aduh, kejadian. Jadi kalau bagus, tengok. Kejadiannya ada bertanggung jawab. Saya tak minta, saya bertanggung jawab. Cuma surat, oh. Linggau. Banyak pun, linggau. Jadi, lah sampai kau makan tinggai, kau lagi tunggu pensi, sob. Ado siap pensi tu, lai? Pensi ko apo? Apo pensi tu sih? Pentas seni. Oh, anak seni ya. Ayo, ayo. Oh, iyolah sampai. Tapi yo kan.